indlela ebheke emakhaya imoto ebheke lenithi ibhatala ngantoni ngemali emva kokuzajonga leyo vele ulambe ukutya uthenga ngantoni imali so nxa ibhabhe ndicela ntonye okanye awuthixo kuwe cela into enye ufuna ucela noba yintoni noba yimali amen enze kuba xa uthe wahamba endleleni wancana uvele uthenga amanzi bona imali ucela intoni into eyi-1 amen nxa uthe wadina uboma heyi le ndlela efumana ndingayihambi ngenyawo ndihambe ngemoto uthi kuba unemali uthenga imoto ngoba ucele imali and imali unayo amen so nxa ukuthe ucela into enye noba ungacela amandla because umhlawumbe endleleni kuzohambe kuhambe kufuneka usebenze ntoni amandla so unako ukucela ntoni amandla kuthixo haleluya because endleleni okanye ebomini ungavele ufuna umsebenzi nxa ungenamali awuzokwazi usebenza lithi amen xa ungenamandla umhlawumbe unokwazi nophakamisa le nto sekuthiwa if uphakamise le nto uyayibeka emnyango zawunika imali because ungenamandla ungakwazi uyiphakamisa amen kanti nxa unamandla kanti nxa ucele amandla uthixo akunike uthixo nongade phakamisa le nto ngesandla esi-1 uyayibeka eplaza if unamandla uzekwazi uyiphakamisa emve koko ufumane imali because nantoni unamandla amen so bente ungakwazi ucela imali wode ebomini bakho emveni koko kuba ufumene imali ube nazo zonke izinto ngenxa yantoni ngenxa yamandla amen so into yokuqala oyicela ukuthi icela iyi-1 intoni imali amen ngoba lakho lafunda iBhayibhile emini yathi imali yimpendulo yento zonke ayizwani yenza umzekelo wemali qala amen phansi kwale vesi ngicela into enye amen so uthi kusumxayekile socela zonke izinto ezi into eyi-1 amen yalo umzekelo ndithi ngoku ungayicela imali ukuthi uthixo ngicela ngokwemali emhlabeni ube nemali eninzi cha amen ayenza ukuthi uma uphangela kakhulu bal ube nemali eninzi mani amen noma wenze umsebenzi omncinci bal ube nemali eninzi amen noba uhambe kancinci uphangele kancinci bal ube nemali eninzi amen uvele ube nemali cha ngeke singakanga ubile kakhulu amen ngeke singafundanga uvele ube nemali eninzi amen ngoba bakhona abantu abangathwelanga bakhona abantu abangafundanga kakhulu but banemali amen so that means ungayicela imali uthixo uthixo mna ndicela unikeze ntoni imali then nxa unemali ungakwazi ukuba nezinye izinto zonke ezenziwa ngantoni imali haleluya point yokuqala leyo amen ngoba noba ungathi okay nginayo imali andinabantwana nafamily but nemali abantu ungaba nabo like le mali izonikela kwakhe unomntana eyi-1 qha wentombazane kodwa indlu yakhe igcwele ngabantwana iyadi yakhe igcwele ngabantwana kodwa umntana akho eyi-1 intombazane and wendile naye that means umhlawumbe le mama wayewenzile umthandazo wathile ngicela unika abantwana abaninzi okanye abantu abaninzi then ngoku uzibona ne-orphanage ulibele umthanda ngakho wayitheni wathe ucela uthixo ubani ngabantwana amen so nawe ungakwazi ucela uthixo ndicela ntoni imali yena uthixo unikeza imali wena uzibona ngoba uthini nemali ngoba iBhayibhile ithi imali yimpelelo zonke lese unemali but uyabuza yenza ntoni ungokha ibuilding wenza ihotele ngantoni ngemali wokha ibuilding wenza isikole bafunda abantu ngantoni ngemali amen edlala ibhola thatha nawe mosodlala ibhola dithi yazi ihlim ngayo mhlawumbe iPirates mhlawumbe iChiefs ne-owner yayo yaqonda loo nto leyo eyaloo yazi owner yePirates okanye yeChiefs Sundowns i-owner yeMamelodi Sundowns nguPetrus Motsepe eChiefs nguKaizer Motaung ePirates ngu-Evan Khoza eyeChippa United uMpengisi Mr. Chippa amen zii-owner zeetimu zebhola zeMzantsi ke ezo amen abadaba umhlaba ibona abantu bacela kuThixo ntoni imali amen okay wathi ngicela ibona itimu amen emva kwetimu yakhe hamba yadlala ibhola yawina wasiwa nemali
Amen. Wane team yakhe yawina icup ezininzi wathi wanemali wacela lo mhlawumbe iteam yodwa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So ngithe kwiponto yokuqala intoni ucela imali kuThixo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngenxa unemali ngoba owner we Sundowns unomgodi lo kuthiwa nguMotsepe, une-team lo kuthiwa nguMotsepe, une-shares, i-shares into njengoba uvele uthathe i-50,000 uyifake emntwini ozokwenza i-ATMs, emntwini othengisa i-airtimes, emntwini othengisa idatha, emntwini ozovula ishop, then qho ngenyanga uyonika imali oko forever. Amen. Amen. Zii-shares benjalo. Hallelujah. Amen. So ukusuka namhlanje ungacela intoni into eyi-1 kuThixo. Hallelujah. Amen. Yabona ke andithethi into engazwani one thiza kubetha ngoku ebhayibhileni kunendawo phaa ebhaliweyo kuthiwa uSolomoni wacela ubulumko kubani kuThixo. Wakwayivala verse 2. Amen. Amen. uSolomoni wamiswa apho kaSolomoni uzophatha ilizwe lonke. So nako uthi ngocela ngoku because ngoku uzawulola abantu abaninzi ihlabathi lonke. Amen. Amen. Wathi uSolomoni okay ngizathandaza ngoku ndicela uThixo. Wathi Thixo ngicela ubulumko. Bamqwece abantu hayi ufundile. Ngoku uzoba ipresident ucela ubulumko kodwa awuceli nemali, awuceli nemoto, awuceli nendlu enkulu, ucela ubulumko qha. Amen. Amen. uSolomoni wacela ntoni? Ubulumko. Yamsebenzela loo leyo because kuthiwa uSolomoni kwiinkosi zonke zakhe zaphatha yengumuntu owayenegolide kodwa bonke abantu emhlabeni. Kodwa ecela ntoni? Ubulumko. Amen. So ungayicela imali iyakunceda, ungacela amandla azakunceda, ungabucela ubulumko uzakunceda. Amen. Amen. Ubulumko bamfisa kanjani uSolomoni uza ayityele kodwa wena bafaka bayi-21 okanye 27 ubani? uSolomoni. Zange abacela wacela ntoni? Ubulumko kwabangelwa makabe nabafazi abayi-27 ubani? Solomoni. Amen. Amen. Wakwazi ubalawula, wakwazi ubacontrola, abazange balwe nakayi-1. Zange afumane neclass. Amen. Zange baxabane nabo ubani? uSolomoni. Ngenxa utheni? Unobulumko awunikwe nguThixo. So uThixo somsebenzi cela into enye. Amen. Amen. Yena wacela ntoni uSolomoni? Ubulumko. Wena icela nowe imali. Amen. Amen. Ke ucela amandla. Amen. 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 Because amandla ungase uphile umuntu ngenxa unamandla umthandazela. Amen. Amen. Njengonyumfa eBhayibhelini kuthiwa uSamson. uSamson wacela amandla waba namandla. Kwezi ngonyanga wayibamba ngezandla wegqima. Amen. Yafa yaphela yazi peace. Amen. Nxa unantoni? Unamandla. Amen. Kweza abantu bayi-150 wachola nje ithambo laphuma emhlathini wedonki eSelomini wabadonga i-150 nantoni? Ngela thambo ngohlathi wedonki wabehlula bonke. Amen. Wafumana ntoni? Amandla kodwa qha kuThixo. Wacela uba imali ngomso sizawulwa ngokho ngasemfuleni siyaliwa phela hayi ndinotekeni ngokho akuthembani mos hayi le indaba phela elalini. Amen. So uSamson wacela ntoni? Amandla. Xa kuze lasithaba la ngaphaya wathi mathise ngicela incedisa ndithi ngiyazima ndithi ngincedise mathise singaphela dento phaya ngoba ungathemba nesizwe. Wacela Samson amandla eza lonke kalacala wachola umhlalo ofutshane waqenga ngenxa unantoni? Unamandla uSamson. Amen. So uThixo samcela ngicela into eyi-1. If ucela imisebenzi emihle uThixo angakunceda nakuloo ndawo leyo. Evuthetha into wenzile obuhle. Amen. Evulungise noba le tafile ivele ibe ntle. Okanye uvele udibane nendlela ibobose butyakaye wayo uvele ilungise ibe ntle. Because ucela ntoni? Imisebenzi emihle. Umuntu enze le nto nawe wenze yakho naye umenze yakhe. Xa uthi ngozokhetha enhle ukhethe yakho kodwa wena ucele imisebenzi emihle. Amen. Kuthi okay sisongo masijoyiseni umuntu. Amen. Kubekho abantu abatyeni abajoshwe ngabantu kuthe ngopha omhle pha kumfunyeni wakho because theni wena ucele imisebenzi emihle. Amen. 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 Njengayicela imali wacela amandla wakucela ubulumko wacela imisebenzi emihle. Amen. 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 Ento zonke ukuthi kunako ukunika zona unako bakwenzele zenzeke elo ndizicela. Amen. Amen. So uSamson wacela amandla and bawuthixo before zalo Samson wathi umnika amandla umbuka namandla angachayela. Amen. Amen.
ngoba wathini uba namandla. Amen. Amen. Kwaphinde kwazalwa uYesu wafika etempileni. Xa afika pha wathi uSimon lona umisele ukuwa nokuvuka kwabantu kukaSirayeli. Amen. Abantu bosindiswa ngayo ngoba amehlo amafikile, amehlo amalubona intoni usindiso. That is why uYesu kuthiwa ngumsindisi. Elagama lithi Yesu ligama leziHebhere nelixhosa ngumsindisi ubani uYesu. Amen. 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 noSimon wathi xa mbonayo wathi amehlo amabona intoni usindiso. Hallelujah. Amen. So that means uYesu wazala kwazala ntoni usindiso. Uthi ngomina ntoni isalvation usindiso. That means into weza nayo emhlabeni ntoni lusindiso. And is why iBhayibhile bonke abamkeli banikwe abamkelileyo uYesu uyokuna phakathi abangamkelanga sebetheni sebegwetyile sebefile. Amen. And is why athi amaXhosa ikhona indoda efethela umnqwazi ungenxa ngasefile ngokuyihambayo. Amen. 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 But xa yokisamkela uYesu ndoda yaphinde ivuke izimbomini iBhayibhile unonyana uthi unyana wolahleko wathi xa ebuyela kowangu wathi uyize lo ebekade efile wabo ngoku uvukile usebomini obungunapha abantu kodwa uhamba enyawo zombini kodwa utheni uthi befile. Amen. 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 Uyazi unyana wahleka wathi ndawundonile kuwe ndonile nasezulwini. Amen. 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 Waxolelwa wanikeza neengubo ngoba utheni uzibonile bamelahlekile wabuyela kuyise wabuyela kuThixo. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. So usindiso lafumaneka ngabantu ngoYesu. That means uYesu wanikwa usindiso phi emhlabeni. That is why wedibana nendoda eyenqenqa ayibeke izandla liphume iqenqa isindiso ndophile. Amen. Enye kude yaphila isengakaboni sogqiba yacela ulandela abantu uYesu Kristu. Enye yengumele ecela nabani uYesu Kristu ngoba uyisindisile ekufeni. That is why kuthiwa wathi komyumlele ukholo lwakho lukusindisile because Yesu ebengumsindisi. Lefiyafaka ntoni usindiso ebantwini abantu basindiswe. Amen. Amen. Wakho usindiso ethanda ngibekela wakho kuthiwa lo muntu osindiswe zangu bethu zangu bekuthiwa usinalo usindisiwe zangu bethu. Amen. Amen. Sangasindisa usinalo elalini usinalo kwakwabo sangasindisa elalini kodwa uyalo loyo. Amen. Lenze lapha ngomhla uyazi. Amen. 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 So usindiso kufumaneka kubani kuYesu. Dayibizo ngathi na ucela umntanazo uthi mina ngicela ntoni usindiso. Amen. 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 Enzeba noba kuzokwenzeka ingxaki okanye uhambe ngemoto but phambili kodibana nengozi because ukhona wena okanye because ucele usindisa bantu basinde ngozini ngenxa yakho. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Zininzi ke into ozicela. Hallelujah. Amen. Noba ungacela impendulo kuThixo into eyi-one nje cha. Amen. Hallelujah. Enzeba noba ubhitwe angakanani umbuzo ngenxa ucele impendulo uThixo ukwazi uphendula. Amen. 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 Noma zingabi khona okanye ingxaki okuzo wazi ucela impendulo uzokwazi uphume phi ezikhona okanye engxakini. Amen. Hallelujah. Amen. Sasiphama sibe ngenyawo sicela into eyi-one kuThixo. Hallelujah. Sicela into eyi-one kuThixo. Amen. Amen. iBhayibhile kolonye umfo lo endisome ngawo kuthiwa nguSimon waba ngumntu wahlala endlini yakhe wade wohlala enkonzweni. Amen. Amen. Wathi mna ndicela uba ndingabhubhi ndingekamboni lo mntu kwakuthiwa uyeza kuthiwa Yesu uMesiya. Amen. Amen. Nyhani uSimon umntu walixeko elidala elingako 100 yebos Abraham wabhubhena 600 years. So laa mfo wabhubhena more than 100 years esithi mna soze ndibhubhe ndingambonanga umsindisi. Amen. Amen. Njengoba kudala kwashunyela kuthiwa uMesiya uyeza uyeza nanamhlanje kuyashunyela ukuthi uYesu uyeza wacela ke nawo uSimon uba angazabhubhe ngambonanga lo Mesiya lo. Amen. Amen. That is why wafika uYesu phaa eyowenzela itifiketi phaya ekliniki eyobhalisela ikhadi lakhe lokuqala. Amen. Amen. Wambona wathi amehlo am alibonile ukusindisa emveni wathi wafa uSimon. Amen. Amen. Ngenqaba into ebhabhalise ngayo thi wayifumana Amen. wathi ngicela nje uba ndingazandibhubhe ngambonanga. Amen. Amen. Then ngoba sixhumana enkonzweni yasifumana ivesi apha ethi ukhona abanye abaphakathi kwenu abangazi ukufa until kubuye bani uYesu.
Amen. Amen. That means that asizubhubha sonke. Hallelujah. Amen. Bakhona abantu abalokubhubha emhlabeni, bakhona bangazubhubha ukubhubha. Amen. Amen. That is why ithi iBhayibhile yoko ngemini inkosi ukukhala ixulo ngabantu bebhizi into zabo bethathisa bezendise belima. Amen. Sike uthi gqi uYesu. Amen. Amen. Ngabantu banzayo batheni abangakhoza kubhubha until kubheke. That means umuntu angakwazi ucela namhlanje athi mina Yesu ngifuna ulinda. Alala. Amen. Because iBhayibhile if uYesu ubuyela abantu sebasenzwe sebengcwatshiwe once ukhala ixilongo amangcwaba azovela kuvuleke. Amen. Baphuma bafileyo. Amen. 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 Naba bangcwatshiwe bengenawo amehlo kanye bezimpala bavuleke amehlo ngoba iBhayibhile onke amehlo azobona. Amen. Amen. So zininto ecela kuThixo ungacela umthandazo. Amen. Amen. Ungacela ungahlukani naye. Amen. Amen. Ungacela nje loba uthi ngicela imsikelo yodwa. Amen. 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 Khona umuntu oseyisenkela ukuthi akulusana ngini. Amen. Bayethula ingoma ethi ngaba ingena lensikelo la. Hallelujah. Amen. Uthi ngicela nje imsikelo sodwa. Amen. Amen. Onye umfo okuthiwa wayehamba Amen. no-Elisha. Amen. Wayehamba no-Eliya yena engu-Elisha. Amen. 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 Kuthiwa wathi fanele awuhlukani nawe ngoba ucela. Amen. Wathi yena hayi mina ngifuna ucela nje ngifuna ucela lengabi lembili. Amen. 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 Wathi okay uba undibonile kanti kuhlukaniswa nawe uyafumana uba ngibonanga awufumana. Amen. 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 Nyayo wambona xa ezohlulwa nawe. Amen. Omnye ezohamba omnye siyena wazifumana izabelo ezi. Amen. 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 So namhlanje emasiqaleni Amen. wena first benye nje man. Amen. Amen. Ngicela inzikelo zakho Thixo ungiphe zona. Amen. Amen. Ngicela amandla ngicela nemali. Amen. Amen. But ungacela ngicela ngabi ibe yi-1. Amen. Nokuthi amen ngicela impumelelo cha. Amen. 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 Enziba yonke into enza njini ngiphumelele. Amen. Umuntu ocela impumelelo mhlambi bathatha niyabaleka apha esikoleni. Njengoba wena because mhlambi ucela impumelelo yabo. Xa ubhala ikhethi yaphumelela. Amen. Mhlambi uthi ufuna ejeje. Ufuna ejeje kuyabaleka siziphosa. Wena because ucela impumelelo basiye bonke. Amen. Amen. Omhlambi kuthi kwenziwa kuyakhethwa abantu bazophatha be-SGP. Wena xa kunyula abanye kunyula wena uqothela ucela impumelelo. Amen. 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 Kulesi sawujonga abantu abarani for into ethile ba esikoleni esithile bazophuma ngesikolo bazonotisana baqala ukukhompyutha nawe wena because ucela impumelelo kumele wena wedwa bashiyeke bonke abanye. Amen. Amen. So ungayicela intoni impumelelo but sowucela intoni into eyi-1. Amen. Amen. Nyusa leyo volume ule usabe speaker bakho. Amen. Amen. Uqade ivideo yakho. Amen. Sabe speaker bakho. Sirayini share. Amen. Hallelujah. Amen. Lo ndawo kuyo uzothela ucela ntoni eyi-1.